Away, my wonderful and amazing people. Orishi, Orishi. E don happen again. E don set. Area don marama like this. It is not a small something o. Not too long ago, gist come dey speculate say Yul Edochie come dey happy, dey celebrate, dey tell somebody wey dey close to am say, see wetin he wan do in the areas of this court matter. As a matter of fact, they say that very person na him carry matter comot, go tell somebody make carry am come out. So wey be say we come dey hear am for social media. My wonderful and amazing people, the matter don come outside. The matter don fall out for social media o. As the matter come social media, we come begin dey talk about am o. Now, if una hear wetin happen, they say this very person wey carry the matter go give them so, know say make Edochie no dey very fast in the terms of say taking action. The person too, as e dey drop am for social media, na so dem still dey spread am. You guys know that May Edochie legal team has been saying that Yul Edochie dey try the court. E wan see wetin court go fit do am. Na him some people come talk am say because Yul get people wey dey for power, wey dey give am mind say carry go, nothing dey happen, we dey your back. So all these things accumulated, online in-laws dey talk am say why e come be like say Yul Edochie dey make May Edochie legal teams their work dey look kind of say they no dey talk, their talk na just talk, they no dey fit dey do anything. So the length wey be say so many persons come say they no dey watch May Edochie legal team again, say because wetin dem dey talk say Yul Edochie, e no dey really dey look am like something. Although we know say the legal team don still make us understand say Yul Edochie don already admit to say he commit adultery. He commit adultery with Juju Ekwensu Nwuranwu, the husband snatchy snatchy. My wonderful people, no be small thing dey happen like this, so make una sit down, una come hear matter. Make sure say you watch this video to the end. Before I go continue, make I welcome una first. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs. My people, I welcome una. In case una never subscribe to my channel called Patience Blogs Official, abeg make una dey help us dey hit on the subscribe button, turn on notification o, so you go dey notified anytime we drop a new one. I want to say a very big thank you to all my subscribers, my returning subscribers. I appreciate una. To my members, may God bless and replenish your pocket so una no go lack again in Jesus' name. My wonderful and amazing people, no be small thing dey happen o. Egbe don gas like this. Hey, na wow, Yul Edochie, where him for don braggadocio, talk am say see wetin him go do May. He don sit down discuss am finish, not knowing say this matter e go go high places, because there are so many persons wey stand gidigba for Yul say, don't worry, we go join you, make sure say May Edochie go lose this case, because dem dey believe say na dem na him be the highest wey person go go wey go make that person fit win any case. Una dey see the way wey Yul dey hail the president ever since, although that one no dey even dey give am face o, but Yul continue with the hailing. Right now, right away, my country people, matter don tie wrapper. According to the gist, dem say this very, very matter wey don dey speculate for social media now say na so wey be say Yul Edochie dey rake say na wetin him go do May, May go waste money, na so him go win am for anywhere, na so him go do this one, na so him get people wey be say dem dey stand for am. Wey be say to the length Yul Edochie carry mouth comot, go dey call May Edochie brother, say make he tell May, make May withdraw case from court. My ogbonge people, no be small matter o. Dem say May Edochie brother also don look am say no, this no fit continue. All the things wey Yul talk, dem forward am. The person sef wey be say e leak wetin Yul dey talk, carry that one come join am together with the one wey Yul talk, carry am comot go give judge. Una see am say recently now Yul don come talk am say na him get that house wey dey for Nteje. They don call on Yul now say that house, because wetin we dey hear say the house belong to him uncle, but Yul dey claim am say na him own for social media. Now they say they don talk am say Yul Edochie go provide all those houses, because all these ones na wetin Yul say no be him get am, say no be him own. How come all of a sudden the house don become Yul Edochie own for social media? They say that they request for all these properties wey Yul don come out openly dey claim say na him get am. My people, no be small thing dey go on o. Yul Edochie now in the other way round say, ah, the matter wey him discuss, e come dey call friends to know how come this matter don begin dey speculate for social media. Yul na person wey be say if you stand for where e dey, e get the way Yul dey do when e see you with phone. Yul Edochie dey surprised now say how come the matter wey him talk fit take waka like this. So now they say the chief judge, na him these persons wey be say we no fit disclose because we too, we no know them before, take speculate for social media. Those ones talk am say the way wey Yul take dey braggadocio, make e no go be say Yul go come go do this woman something. This woman na innocent person. They no wan dey part to all the things wey Yul dey plan, because Yul get so many persons wey stand with am gidigbam say yes, make e carry go, make e make sure say e deal with May, say dem go stand with am to make that happen. Say May Edochie, e don begin dey send some kind narrative out there wey come be say so many women now, they no go come dey gree to dey practice polygamy again. Now say chai. So many of these men now wey dey join Yul, they dey see May as if say May na problem to them. So na this one make am be say they wan join Yul Edochie, use their power wey dem get as to take make sure say they help Yul to subdue May in the areas of the court. Na wow. So right now, all these things now don enter the judge hand now say, see people, see people wey dey plan how they wan take make sure say dem turn this case around in the areas of May. We wey dey come dey drop this case, we are neutral people. We no dey for Yul, we no dey for May, but we go stand against anything wey be injustice when it comes to May Edochie and her children. My people o, no be small thing. They say these people send a very powerful letter go give this very judge wey dey handle May Edochie and Yul Edochie divorce. And they come still send some evidence, join am, give am say, see the thing wey be say Yul Edochie and Judy Austin dem dey plan. And the things wey Yul dey talk say he wan do. And Yul talk to the length say e get people wey be say they dey help am to make sure say the case come get comma. Say they go come use persons to take make sure say justice no go prevail for May. To the length wey be say even Yul don dey go dey contact May Edochie's brother, come dey tell am say make e tell May make e withdraw case from court. Say if not, say May go dey waste money to dey spend for lawyer. My people, they say the matter don enter the judge hand, and now they say the judge, they want to write Yul Edochie letter as to for you to bring that very house wey dey show for social media say na him get am. Hey, Yul go come bring am come make they add am join the properties of the marriage, because May Edochie and Yul na him get property. Yul dey deny say he no get any property, whereas property dey wey be say na Yul and May get am. As for this one wey Yul don show now, e dey neutral. You know, I mean, e dey new for us. Oh, we never hear this property before. Wetin we know say na Yul Edochie's uncle na him get the house, but Yul don come social media, come claim am say na him get am. My people, my people, no be small matter dey happen like this o. Yul Edochie no know now say everything don dey waka. He no even know say the matter don enter the hands of the judge. By now, when this matter go don dey for social media, if Yul come hear am, I know say e go come begin dey run up and down. The one wey don enter Yul hand be say so many persons know the plans wey he get. Dey use people wey dey power to take dey drag this case, make him for no get head for May Edochie. That one you don know say people don know that one. My people, no be small matter dey go on o. Na dey hear wetin person dey do person. Na wetin just dey happen like this. Yul Edochie did not see this coming. I go leave am for here. I wan make una dey drop una opinion. So na Patience Blogs dey bring the gist. I will catch una for my next one. Una bye bye o.